Oh, mit der schi widder. Schee, dass ihr widder da seid's zu Foundation. Ja, bissel Entspannungsrunderl, bissel runterkommen, bissel neie Dinger mache. Oh, das is fertig. Ah, schau hie. Müsst ma doch bloß kurz mal Becken markieren. So, kenne ma net. Der Weg is. Noch mal da vora. So. Schaut so ultra groß aus, aber da fehlt dann einfach so viel. Brauche ma drei neie Leit. Eins, zwei, drei. Sind die Truppen. Ding, ding. Ding, ding. Ding, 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 ding. Oh. Let's get the party started. Ah, ja, ich möcht das da weg haben. Diesen Pulk da. Und dann, ich glaub, dass das relativ schnell jetzt gehen wird. Jetzt schaut aus, dass ma's widder e bissel zurückkriegen. So, easy, easy. Store das. Fällt mir grad auf. Gar net geschaut, wie's bei der Taverne läuft. Scheint net so gut. Ich glaub, das is, weil ma zu wenig so Bürgerliche oder so haben. Egal. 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 Aber mir können ins Protokoll eigentlich reinschauen, ne? So, jetzt brauchen wir erstmal unsere Mühlen und das da können wir eigentlich mal pausieren. Das da können wir pausieren. Das auch. Was kommt unsere Mühle eigentlich hinterher? Geht so. Ja, is der Ding. Jetzt weiß ich nur, wie das heißt. Wie heißt der? Speicher. Das is immer lustig, dass das Speicher heißt. Oh. Sowas heißt Speicher. Beförderung verfügbar, schau hier. Also hauptsächlich machen wir Leibeigene. Weil die einfach am besten arbeiten. Und wir brauchen mit später Leit, dass wir die anderen Sachen freischalten können. Aber ich möcht jetzt erstmal das mit dem Essen und so gescheit regeln. Und dann tun wir bloß nur noch Jobs und je nachdem, was die grad machen, tun wir dann abschauen. Ja, das geht schon wieder runter, hey. Brauchen wir net. Das brauchen wir auch net. Speyer. Windmühle. Bäckerei. Noch eine Bäckerei. Brunnen ist schon fertig. Okay. Okay. Oh, das steht da so mitten in der Erde drin. Schon e bissel doof. Da is dann so weit oben. Do. Do ist in de Erden drin. Awwer was sagen, do hast dann alles uff en Fleck. Das schaut dann fast aus wie Siedler von Catan, wenn du das mol so anschaust. Holz. Stor. Leben. Das mit Warenmangel. Muss ich wieder an, der wo Warenmangel hat. Was ist da los? Na doch. 100 Stoff da drin. Ja, genua. Grad genua hammer. Nee, Speicher ist fertig. Ja. Lass mer erstmal kurz das. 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 Und dann je nachdem, was mer noch brauchen. Ich denk mal, dass es Mehl sei wird. Ja, Wasser kann ich net, oder? Nee. Momentan ist das Gold ja irgendwie knapp, ne? Was ist da los? Kaufen se momentan net viel. So. Endlich. Endlich. Wo ist jetzt die Mühle, die wo fertig ist? Da. Dann eben bloß die zwei. Ist der Weg geschlossen? Ist der Weg geschlossen? Okay, Mann. Zwei Träger rei. Erstmal. Oder machen mer drei für jetzt Ding an. Lass mal bitte nur da stehen. Dann brauchen mer eine Bäckerei auf alle Fälle. Oder machen mer gleich beide, weil beide hinten stehen. Dann machen mer die Mühle, die hammer jetzt auch noch. Jetzt hammer gleich die Mühle auch noch. Mir haben ja genug Leit, das ist ja net das Problem. Ich glaub, dass ich mal da hinten mehr da brauch. Weil das immer zu knapp wird, ne? Was mer da. Rohstofflager, wie schaut's da aus? Nix net. So, ja, okay. Das ist eine Mine. Hm? Oder ich kann da einfach so en kleiner Kran nemme, dass es schön ausschaut. Das ist schon ein Witz. Schon ziemlicher Witz grad. So. Wir haben halt viel kürzere Wege zu alles dann. Sagst, Veedel, Ding, Veedel. Und so müssen se immer, oh, vor allem, ja, müssen bis da hinten rennen. Erfolgswahrscheinlichkeiten extrem. Ich brauch was immer. Ich denk, wenn mer's einmal komplett fertig macht, dann ist es durch, aber 5 Ks. 5 Ks. Warum schaut's aus, als tät's wieder gleich aufhören, ne? Ei, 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 baut schneller, meine Freunde. Baut schneller, meine Freunde. Ja, da wieder Chance, du. Drenza san se halt wirklich, die han wirklich teilweise so Drenza. Des is de Grund, warum ich kee Gemeinde grad mehr mach, weil ich's mir einfach net schaff, dass ich des so hiekrieg. Zusätzlich weiß ich net, warum der Schneider so langsam is. Fallt mir grad mal so ein, is der Gemeiner? Schneider, ne? Muss ich doch schauen. Beruf. Der is a Leibeigner. Soll eigentlich schon laufe. Soll ja eigentlich schon laufe. Sie lagern sogar schon Brot von dem anderen da ein. Da lagern se fast kee Brot ein, da haben se 2 Meter Hitze zum Gehen, da lagern se es net ein. Des musst net verstehen. Brot. Produktion. Brotproduktion. Ich bin ja jetzt alle mehr um so langsam, dass wir dann immer für alles so ein Ding haben. Da brauchen se jetzt wieder 1000 Jahr, bis se des fertig haben. Haben wir's dann mal. Bäckerei. Was machen wir bei der Bäckerei? Des is einfach so, was ich mich grad frag. Bäcker. Leibeigner, Leibeigner. Des is allgemeiner drin. Natürlich is des als erstes fertig. Unglaublich. Unglaublich. Trinken wir einen Schluck, bis die fertig haben, da brauchst du echt. Ein Bote nähert sich eurem Dorf. Na schau hie. Gelvira Renilla. Gelvira Renilla. So, jetzt san eure Arbeiter alle nei. Für die Mühle brauchen wir noch net mal neun. Des san dann nur die zwei anderen. Pelinde und der Sandalius. Des is einmal ein cooler Name. Sandalius. Ja, hallo, ich bin der Sandalius. Ich heiß so, weil ich gern Sandalen trag. Lasst die Trompeten ertönen, schließt eine Militärkampagne ab, lol. 1000 Gold! 31 Brot! Oder mischt wieder einer was von mir. Ah, und 20 Fisch. Des is wirklich der einzigste Grund, warum ich des immer wieder einlagert. Warum ich mir da Lagerbestand aufgebaut hab. Und des dann abgeschickt da. Ei, tut's jetzt mit zu, da, was is denn da los? Da tät ich fast sagen, der macht Brot dann rein, aber weiß einfach noch net. Lieber bin ich Captain mit dem Brot, als wie Captain mit die anderen Sachen. So einfach. Gehen wir zwei neue rein. Well, well, well. Und schauen wir da, kleines Bauerndörferl. Brauchen wir da nur so ein Wohngebiet dabei. So. Okay, so. Wer war jetzt des? Telinde, oder? Telinde und der Sandalius. Telinde, Sandalius. Fertigstellen. Und wen haben wir jetzt hier? Top. So, jetzt wird do nämlich der Dorfplatz langsam mal frei und dann kann ma die ganze Sachen do hiebauen. Die, wo's die ganze Zeit meenen, dass ma irgendwie bauen. Kann ma prinzipiell a do das Herrenhaus herbauen. Do hast du viel mehr Platz einfach. Und dann kenne ma do a Gscheits bauen. Weil das, also, das stört mich schon e bissel. Schaut halt einfach doof aus so. Und vor allem, wenn ma so spielen, sieht ma dann immer gleich en Boten, wenn er kommt. Ich muss so immer dran. Ja, das doof. So. Ich hoff, dass das jetzt gscheit läuft hier. Beziehungsweise sogar besser aus wie zuvor vielleicht. Wenn's is, kenne ma do dann a noch. Das heißt, ma kann ja do noch erweitern vom Ding-Level. Aber mir schaut das aus, als daten die das alle relativ gut hiekriegen mit dem Ernten. Bis auf die, die haben e bissel hinterher. Aber sonst schaut das sehr gut aus. Da jetzt mal. Nö, nö, nö. Gefühlt ja nur die was. Is dir schon mal aufgefallen, nur die drei, die haben da was gefühlt. Oh, wir brauchen schon wieder eigentlich. Eigentlich muss ma schon wieder aa bauen. Oder net noch irgendwo? Das kann ich noch net mehr machen. Also ich weiß gar net, warum ich das überhaupt so schau. Das war aber sowas, das ma in die Küch einimacht. Siehst du? So. Warten ma jetzt mal, dass wieder e bissel größer wird noch. Und dann. Den anner Baum, den möchten se a net abbauen irgendwie. Weiß a net. Haben se irgendwie was dagegen? Weiß a net genau, warum ich da so viel Platz lassen hab. Was is mit da oben noch so? Das brauchen ma noch e bissel. Na, schaut schon e bissel besser aus. Jetzt hat er den Ding da mal abgebaut. Hat einfach keine Lust gehabt, dass er reingeht. Interessant. So, dann dun ma da jetzt noch Wohngebiet auszeichnen. Hinter der Taverne. So. Sodala, modala. Okay. Wie schaut's jetzt? Jetzt haben ma keine Beeren mehr, weil's schlechtes Wieder is, oder was? Das is natürlich a interessant. Han mir nit nochmal irgendwo Beeren ghat? Ich glaab, do hinten, oder? Do han nochmal Beeren, jupp. Jupp, jupp. Wie schaut's mit den Soldaten eigentlich aus? Oh, jetzt san schun gscheit verwundet. Nee. Die lassen mir jetzt bitte mal do. 10 Dorfbewohner han mir. Also Dorfbewohner, die wo ka Arbeit han. Sandeln do a bissel. Kann ma noch an Träger dazu do? Is denne nit so langweilig? Ja, mir kannt ma prinzipiell ja Brauerei-Ding bauen, dass ma Hopfen-Ding bauen und so. Mache ma des. Jagdhütte. Kann ma noch zweite Jagdhütte bauen. Kann ma aa mal mache. Mal sagen so, jo, bauen ma do noch eine her. Warum is des eigentlich sowieso wurscht? Mache ma die mal her, dann han ma schun mal einen wieder weniger zum Versorgen. Schaut jetzt so aus, kenne ma jetzt 160 eini do. Gehn ma 160 eini do. Oh, des is ja fertig, gell? Ja. Dann. Hopfenfarm. Da jetzt mal schun sagen, is des nächste, was ma brauchen. Frage is, wo dun ma's hi? Des is halt die Frage. Dun ma's do her? Oder dun ma's irgendwo do hintere? Also ich dät fast sagen, mir kaufen uns des. Und do kommt Hopfenfarm hi. Weil do is ja eher so Dings. Wie schaut's aus mit der Fruchtbarkeit? Ja, Fruchtbarkeit is eigentlich überall hoch, sobald der Wald weg is. Des is schun mal sehr gut. Ja, schau, sehr hoch, sehr hoch, sehr hoch, sehr hoch. Des is überall sehr hoch. Des gibt's kein niedrig mehr jetzt. Des is nur, wo der Wald is. Wo Wald is, kannst du nix abpflanzen. Deswegen is do. Okay. Na, ich sag, der nächste Ziel is, des zu kaufen. Hopfenfarm do aufbauen. Weil jetzt is erstmal Backe, Backe, Brot. Ups. So. Kurz nochmal schauen. Jetzt muss ich mir des kurz mal aufschreiben, weil sonst vergiss ich des noch. Stift und Ding war halt praktisch, gell? Hab ich nit. Ja, schau mal. Wo war des? Do is mein Notizheft. Ja. Stift. Stift brauch ich noch. Ich will den Stift haben. Wo is er? Wo is er? Bin da en Stift herum. Nemme ma den einfach. Foundation. So. Ach, bloß was, dass ich des nit vergiss, dass do des is. Sonst is des doof. Ja, gscheites Thumbnail haben. Das schaut schon wieder komisch aus, ne? Wenn das gar net aus. Was kostet jetzt der Spaß da? 50 pro Woch. 500. Dann muss ma noch schauen, dass das so abbrannt is. Was is da? Keine Arbeiter zugewiesen. Ah, stimmt. Haha. Da war ja noch was. Da war ja auch noch was, was ma zubaut haben. So, jetzt schauen ma mal, ob irgendwas Arbeiter zu wenig hat. Das haben ma. Markthändler. Lebensmittelstand. Kann ich da irgendwas? Kann Fisch verkaufen noch, ne? Aber das hat wirklich rendiert. Die Sachen kauft ma ja eh. Das kauft ma ja eh. Also, obwohl, mir kann ma eigentlich machen und dann nehmen ma einfach den da machen. Kauft ma 100 ei. Oder machen ma 150 einfach. Obwohl, 100 is Max, was ma im Lager haben kann, ne? Oder was? Machen ma 100, dann machen ma das Lager einfach voll. Und dann verkauft er das einfach und dann haben ma den Kass gegessen. Dann is der Markthändler auch mal zugewiesen. Und dann sind ma jammern. Alles besetzt. Meisterwerk Springbrunnenskulptur. Euer geschickter Umgang mit Lebensmitteln während des schlechten Wetters hat einige eurer Dorfbewohner inspiriert und sie möchten zu Ehren dieses Ereignisses ein Meisterwerk Springbrunnenskulptur bauen. Optional bei uns: Die Wartungskosten dieses Gebäudes wird um 50 % reduziert. Baubewilligung, maximale Anzahl dekorativer Teile, Meisterwerksteile ausgeschlossen. Meisterwerksteile ausgeschlossen. Ja, ich hab das noch nicht mal, kann das noch nicht mal bauen. Lasst mich doch. Welch eine Erleichterung, das schlechte Wetter ist vorüber. Okay. Haben ma schon mal vier drin. Sind drin. Brauchen ma bloß noch einen guten Workflow da. 11.000 durch Ding wahrscheinlich, ne? Das hab ich nicht gesehen. Brot. Brot is das, was am mehr angeht. Käse geht jetzt nicht so. Oder wart mal. Dieser Monat auch. Letzter Monat 400 Euro. Das is einer um 10.000. Ohne den hätt ma schon viel mehr missen. Territorium kostet uns schon 2000. Das kostet 2250. Wer denn überhaupt Bretter? Schicken ma's dene. Beförderung, Leibeigene. Reicht da erstmal. So. Das läuft, das läuft. Dann. Wie schaut's jetzt mit die Wildschweine aus? Nicht so prächtig, ne? Da möcht ich gern Sammlerhütterl herhaben. Oh, wart mal. Das bauen ma anders her. So machen ma's. Wie schaut's da aus? 39, 40. Wie schaut's da aus? Milch. Haben ma genug, wieso geht da nix? Klärt's ma das mal. Was ganz cool war, wenn's du einstellen kannst, was wo hitragen. Wie sie's hitragen. Das war schon cool. Da wird wieder größeres Haus gebaut. Kein Zugriff auf Waren. Na. Kann ich zuerst noch gar net mache. Das kannt ich vielleicht mache. Aber nein, ich glaub net mal, weil die anderen Teile ja diese Schmuckdinger brauchen. Da braucht man mehr Weizen, is mir aufgefallen. Aber wahrscheinlich brauchen wir jetzt dann wieder Ding. Machen wir die da dazu. Zu. Dum, dum, da, da, dum, da, da, dum, dum, da, dum, dum. Wieso haben wir da zwei Dinge, wo halbert voll bloß haben? Wieso haben wir da eigentlich noch? Haben wir da, ja, haben wir Kas aber noch. 10 Kas. Ding, ding, ding. Das ist jetzt zentral noch is, so ein bisschen. Das brauchen wir doch alle da. Wenn wir das da mal stoppen. Das Mehl sollt da eigentlich drin sein. Das Brot sollt auch da drin sein. Brot? Ein bisschen Brot. Vier Träger. Können das bei den anderen helfen. Haben wir so viel Minus? Ich check nicht, warum auf einmal. Handel. Fisch kostet so viel. Müssen wir vielleicht unseren Handel außerhalb mal wieder irgendwie. Handelsrouten, handeln wir irgendwas? Brot. Ja, das müssen wir vielleicht umstellen. 200 da haben. Das ist über 100. Da haben wir auch schon mehr. Aber ja, auf 100 eh fast nicht kommen. Bretter. Ja, da schau ich hin. Holz. Werkzeuge können wir verkaufen, oder schau ich hin? Da war was, Werkzeuge. Macht mal. Und auf 100 Werkzeuge. Ja, irgendjemand wollt Werkzeuge, ne? Der wollt Werkzeuge, nämlich ein Brot. Schwerter möchte er auch. Schwerter können wir auch. Schwerer und schwerer. Ist doch verkaufen. So. Es gibt noch Handelsrouten, die wo man aktivieren kann, beziehungsweise die wo man freischalten kann. Ich weiß grad nicht mehr, wo das war. Wo jetzt das? Haben wir doch irgendwas gehabt, wo wir Handelsrouten freigeschalten hätten. Kacke. Jetzt weiß ich das nicht mehr. Weil es schon so lange her ist. Oder war das mit einem von den neuen Gebäuden da? Schaut's aus, meine Soldaten los. Ich hab noch nie Verluste erlitten. Ja, Vermisserfolge ist einfach nicht losgeschickt. Oh. Muss gut sein. Muss gut sein so. Ich versteh net so ganz, wie des sei kann, dass mir so wenig Dings han, so wenig Geld uff emol. Erst platzt des alle net in unser Geld. Dann kriegen mir fast nix mehr. So. Die Frage is, bauen mir jetzt unser Herrenhaus eher, ich möcht's do eigentlich hinbauen, weil Ding is, aber mal kurz mal bei dene Dinger schauen. Bedingungen, optionale Effekte, erhebliche Verbesserung der Aktivität des Gebiets. 200 Prozent erhöht. Ja, den braucht ma halt schon, ne? Gewinnt plus 2 Einfluss pro Woche. Das is das mit dem Glasmalerei. Eine neue Handelsroute wurde freigeschaltet. Bisschen höher liegen. Jetzt müsste ma en Turm anmachen oder so. Wo auf em Berg drauf steht. Und dann müsst des hinhauen. Dann müsst des hinhauen. Ja, so, ich schau jetzt mal, nächstes Mal mehr unbedingt das mit dem Hopfen machen. Diesmal haben wir ja unsere Brotproduktion mal ein bissel wieder in Schwung gebracht. Käse, ich weiß nicht, warum das nicht gescheit läuft. Entweder weil die keine Lust haben oder da waren 185 Mille drin. Interessiert nicht. Vielleicht bauen wir einfach nur zweite Käserei, dass das ein bissel schneller geht. Das machen wir jetzt gleich noch. Ist mir jetzt egal. Käserei, wo sind die? Ah. So. Die loss ich aufbauen, bis es wieder da hat, bis morgen. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei Foundation wieder oder bei Icarus. Bis dahin, hoi, deri.